Croeso nôl i Mont-Sainte-Anne, lle mae'r adrenalin yn llifo a'r beicwyr yn barod ar gyfer y ras nesaf yng nghyfres Cwpan y Byd. I've practiced one of them brilliant. She just hit your lanes with gyd a just cael hwyl rili, oedd o'n brilliant. A ath pob beth just kind of clymu rili neis efo'i gilydd. O'n i'n gwneud mistake stupid yn practice, o'n i'n gwneud beth yn dda. A o'n i'n hitio beth yn fast dweud, so o'n teimlo rili dda. Yn bryd fi'n qualifier rili. Dwi wedi fynd drwy bad stage rili o just crasio. Dim trio yn cael. Pob hwyl i chdi, Ems. Dwi wedi gorffen qualifier fi. Dwi'n mynd i qualifier, dwi'n mynd i wneud o. It's hanner ffordd lawr yn y gorneli yma, a oedd o just bach mwy slippy na oedd o'n practice fi. A back end fi just cochwm yn allan. Ond o'n i way off yn pace, so dwi'n mynd hapus iawn. Ond o'n mor drwg ddoedd, o'n ridiculous. Pob peth yn wrong, oedd o just fatha'n horrible. Nes i ddallan bod brake heavy yn gweithio dda iawn, so nes i trwsio hwnna. Fe o'n i'n mynd ddechrau off yn bore, a aie can i dorri do. So, oedden i'n methu cyrraedd yna. Achos nes i gyrraedd yn hwyr. Achos nes i gyrraedd yn hwyr, o'n queue o bobl eisiau cael nhw wedi trwsio cyn fi. So nes i fethu hanner practice, wedyn nes i 3 crash enormous, a ges i'n windio majors. Yn top, dwi'n teimlo'n rili hyderus, a ni'n mynd i reid o'r union fel yn sych. A dwi'n meddwl dyna lle oedd y broblem rili. Nes i'n considero fynd o slip oli. A nath just tear ôl fi cicio allan, colli'r grip, a cychwyn sleidio. A ni jyst methu cael un ôl. Nes i'n gifio fyny ddo, so yna'n beth da. Nes i dal i drio, a o'n i mor... o'n i wedi bwynau gymaint. O'n ridiculous. Bwyn yma, dwi wedi rili brif yn hyn lot. Diolch yn dda iawn, rili. Dwi'n methu... Dwi'n gofio dwi'n gallu plygu rest i wan. Hyn efain dwi'n gallu plygu rest i. Tydi rasio ar y lefel uchaf yn y byd ddim yn beth hawdd i'w wneud. Gyda dros 400 o feicwyr gorau'r byd yn cystadlu, dim ond 80 sy'n cael rasio yn ras derfynol Mont-Sainte-Anne. Os ma'n watching nhw gyd chwarae teg, Sam Hill yn flat out. Cos mae'n cool yn siŵr o blinking, jumping huge. O'n massive, o'n insane. A living legend, Sean Palmer. Ath o quitio down yn 10 mlynedd, a o'n amazing back in the day, oedd o fatha rockstar. A nath o'n ei comeback. Sam yn gynta, Stephen Ail, Aaron Gwyn yn drydydd. Cool. Ond nos nesaf na, Bromont, dwi wedi qualifying fan o blaen. A dwi'n gwybod y trac yn barod a dwi'n mynd fewn yna'n hyderus, so... Cool. Ara! Trac mae'n siwtio fi well na'n dweud yma, mae lot da i gobeithio na i golwg yn y teto yma. Dwi'n nid o blaen, so... Byth trwy'n eto.